Baengh orn nyei mienh muoz doic duqv buangh loh. Zorqv yie zaqc zungv mienh muoz doic baengh orn yiem longx nyei. Ih ndorm nyutc ziuh ziuv, mienh muoz doic. Mangc gaax naaiv. Nyutc ziuh nyei mv baac zuov jienv lui-jorm nyei, namx nyei, mienh muoz doic. Hitv naaiv 40 degree namx nyei. Mingh zoux leiz-baaix, caux ndaamv-jauv ndaamv-jung nyei hnoi daaih dorngx opv. Mauv maengx mauv muangx nyei, ih ndorm naaiv njang aqv. Caux jienv mbuo mingh zoux leiz-baaix. Ih hnoi naaiv leiz-baaix cietv, yiem Meiv Guoqv nyei mienh mingh zoux leiz-baaix. Meih mbuo mienh muoz huaav ziqc koiv nyei, meih mbuo hnoi zoux lorqc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv buoqc zungv bun mbuo haih sienx duqv horpc Tin-Hungh. Mienh zoux leiz-baaix naaiv go nyei, mienh muoz doic. Yietc norm lengh ziangh hoc oc. Mingh daaih muangx nziex, muangx nziex. Ov, taux daaih longc opv mi'aqv loh. Caux bung mapv maengx mapv hmuoqv nyei loh. Mangc gaax huaav bung. Ov, hmuangx hoz, mienh muoz doic aac. Ov, maengx bung ziqc ndoqv, njang deix jiex mv bung naaic gaax. Mangc haaix ndau mangc mv tong loh nzunc naaiv. Hmuangx hmuangx deix deix. Nyei naaiv nduoh norm ziangh hoc aqv. Za'sen norm hmuangx naaiv, daaih lorz gaeng naaic, mangc maaih jauv mingh mv hiuv. Dongh nzengc loh mienh muoz, caux naaiv jauv hmuangx daaih naaiv henv maah, daaih mau nzengc aqv. Mangc gaax wuov ndaangc maengx maah, hmuangx duqv longx hoz. Norm-norm leiz-baaix dorh mbuo jiex naaiv jauv, mienh muoz doic, taux nor zorc jauv dorngx aqv. Maiv maengh naaiv. Taux mv douc janx jiez sin daaih, mienh muoz doic, maaih cie. Huaav douc maiv cie, janx bueix njormh nzengc mi'aqv. Mv douc se maaih deix jienv cie. Huaav yie mbuo laangz aqv, buatc mba'hnoi taux naaiv daaih mv buatc loh. Mouc zorqv mba'hnoi torngv gaengh. Mangc haaix mangc mv buatc naaiv nzunc hnangv. Bieqc diuh jauv, ganh mingh diuh jauv. Ov, huaav naaiv hmuangx nyei. Mangc gaax. Yov, mienh muoz doic, mv bung aqv. Mangc mv nangc tong loh. Mangc jomc mbuo daaih hnangv. Siev yaac donx nzengc. Jomc duqv henv. Bungx duqv laangc aqv, yie daaih. Lungh oc opv nyei. Mapv maengh, mapv hmuoqv, mapv hmuangx aqv. Jiex dangh dauh, jiex dangh dauh gorx ndaangc hlo. Mapv maengh, mapv hmuoqv nyei. Mangc gaax mienh muoz daaih liemh dangh siqv mangc zungv mv zien daaih wuov. Mv kungx kaav mangc longx nor mv buatc nor naaic. Fingx-fingx naaiv guaix wuov. Ga'naaiv lungh hmuangx daaih, dangh siqv faix nzengc lo hitv naaiv. Mv deix gauh hmuangx, gauh hmuangx deix dorn huaav. Naaiv gorngv lungh muonz zanc naaiv, gorngv lorqc, nyei cie-douz zieqc fai, cie-douz zungv zieqc naaiv, zuqc bungx ga'sie cie-douz naaiv. Huaav douz naaiv jangv daaih zieqc daaih ga'sie cie-douz ziouc daic. Mv deix maaih cie muoz-doic, mv deix janx jiez sin nzoih deix loh. Mv nzunc naaiv maaih janx gan yie, yaac yie gan janx loh. Mv go ndongc haaix lorqc, mv baac naaiv maaih 10 นาที mingh 20 wuov ziouc taux huaav oc. Yie taux mungv daaih yaac maaih dangh siqv camv mi'aqv. Mingh haaix yaac mingh mv nangh cuotv lamh aqv. Hnangv haaix mv horpc mienh muoz-doic nor, lungh ndiev naaiv maiv nyungc hnangv mbuo hnyouv hnamv wuov. Naaiv lungh ndiev nyei maengc buangh naaic kungx buangh aqc nyei, mv haih buangh nzunc hec yie. Nyungc-nyungc daaih aqc nzengc. Hnamv nor hec hnangv. Mv baac duqv hnangv mbuo hnyouv hnamv naaic, mv hnangv zoux mv hiuv nzunc naaiv. Mapv maengh mapv hmuangx naaiv. Mv zeiz gorngv njaaux sic loh. Mienh muoz-doic, zinh ndaangc daaih dongh norm ndau norm dangh siqv naaiv, maaih dauh maaz-baeqc naaiv, Janx naaiv, maaih dauh maaz naaiv, mienh daaih mangc gau haaix nor, Janx siangx siou nyaanh nyei nor, dongh norm dangh ndau deix biauv mbuo lorqc. Maaih dauh maaz-baeqc naaiv, Janx za'nyatv jienv ndau mienh buatc, mienh gorngv, Wuov, naaiv guaax lungh daaih naaiv fai nor. Mienh qaqv daaih mangc, daaih mangc gau naaiv Janx buatc mienh daaih camv haic, mangc naaiv zuqc siou nyaanh aqv. Dongh norm dangh siqv mbuo lorqc. Ndau deix dorngx, yie gorngv naaiv 20 lengh hnyangx jiex taux mienh muoz-doic lauh haic. Maiv maaih go taux loh mienh muoz-doic aac. Jauv yaac hmuangx, yaac lamh taux aqv. Mienh muoz-doic, norm คลิป buangh mbuo nzengc jiex mbuo naaiv mingh zoux leiz-baaix. Ih hnoi mbuo yiem Meiv Guoqv mienh, mbuo mingh zoux leiz-baaix, mbuo dauh dauh, dauh dauh sin zaangc wangc siangx baengh orn nyei, maiv zeiz maiv naanc orqc. Yie laengz zingh mbuo guangc ziouc mangc, bun mbuo mangc nyei mienh dauh dauh wuov sin zaangc wangc siangx, siouc nyienh nyei ndaauv, zornc jiem nyei duqv, zornc nyaanh nyei daaih, buangh mbuo dien norm คลิป oc mienh muoz-doic.